Banget nyari gawean mas sekarang di PSBB lagi, aduh. Ya Allah, rumah gedongan mah enak banget, gede-gede banget sih orang rumahnya ini. Nah, kalau punya rumah begini mah gue kagak mau keluar dah. Ngapain gue tiap malam main judi kalau rumah gue gede kayak gini? Kagak hujan ya? Enak banget nih, habis mandi main judi. Habis mandi main judi. Habis mandi main judi. Habis mandi main judi. Diem, diem, nyamuk. Masya Allah. Merah bener tuh nyamuknya. Iya. Lu mau makan? Makan bener lah. Ya kali. Jadi mau obat. Emang kemana dia? Tahu katanya mau kemari. Set deh. Ngayap mulu tuh bocah. Orang mau datang kemari apa emang? Emang juga lagi butuh banget duit gua. Lah emang lagi punya duit apa? Lah iya. Buset. Belum gajian apa? Belum. Aduh, sian bener lo. Mana sih jeding? Lama banget, deh. Bang udah. Ayo udah bro main judi be udah. Lah, tadi lu katanya mau nungguin gua main judi, itu rokok sampai udah gua kartu dua. Udah kali ini main judi ya. Ini ada rokok di mari. Ini mau main judi nih, gua udah amat ini gua. Udah gua gimana? Udah duduk mah, turun dikit ini aja. Gede buat lagi. Yuk, yuk. Kocok. Apa yang mau dikocok? Berapa ini? Bagiin aja dulu ah. Udah bagiin aja dulu, lagi udah datang udah main kartu aja. Ya gua kemarin mau main judi, gua kemarin nyari duit gua. Orang ada berapa duit gua kemarin. Kasih tinggul lu begini. Berapa ini? 77 ya? Ini berapa ini? 6. Begini 7 dah. Ini udah main kiu-kiu. Main kiu-kiu mau main apaan? Main kiu-kiu be. Main tangkulan kali. Main kiu-kiu. Wih, cakep nih. Ayo ayo ah. Yuk yuk. Mana keluarin kuarter lu? Lu. Lah deblak udah lah. Lu. Gimana ya? Udah deblak dah. Deblak mana punya lu? Deblak, deblak. Deblak. Itu kartu deblak, deblak. Ya dulu nyuruh deblak. Gue deblak beda. Ngomong kartu, deblak lu. Oh, 6. Oh, lu berapa? 8 tuh gua. Itu 14 gua. Banyak banget orang. Oh, 2. 2. 2 doang bagaimana sih lu? Oh, gitu. Lah, ini gua bagaimana tuh 13? Kagak hidup lu udah, gua mau kencing lu. Bagi gua rokok. Sih. Deblak gua. Sit. PA. Oh, itu kagak lu. Main langsung gua. Ya. Ngajakin main kartu dia kagak punya duit. Aduh. Astagfirullah. Nah, lama banget lagi. Lah, sih. Yo. Apa? Sono. Sono, Bang. Di mana? Sono, tadi sono bagi kucing ada medi sono. Nongol medi Bang, di sono, Bang. Di mana lu? Di sono tadi dekat tiang. Bohong lu. Oh, gak punya duit kali lu, gara-gara kalah. Beneran bang, bohong aja lu. Gak punya duit. Beneran bang, aing lihat sono medi. Ah, gua berbeda kalau tidak. Pakai ngendain lu orang lu. Iya, kemarin juga gua kata begitu. Lah iya, terus gimana itu? Beres kan urusan? Iya. Iya, tadi coba lihat tadi. Udah kan tuh. Woi, Mandre. Sini lu. Iya, Tong. Ntar, gua telepon lagi. Ada kawan gue ini. Udah, Tong. Mari dah, gue ceritain dah. Mari apa buruan dah. Lu dari mana? Gua habis main judi gua sama si Kevin tadi, sama si Bang Nur. Udah susah mah jangan belagu-belagu apa. Udah pengeretan kan lu jadi orang lu mah. Udah jangan belagu-belagu jadi orang. Orang kagak punya duit bertingkah lu. Ngapa? Tadi gua di sono lagi habis main judi. Kapan gua kencing ya? Gua ditongolin sama Di, Masya Allah. Ya dah. Beneran gua ini. Lagi kapan? Ya barusan nih, baru banget. Itu gua. Ah, lu halu kali lu. Kagak, beneran ini mah gua. Buset. Nih, gede gua. Gede pokoknya dah. Itu ngomong-ngomong, gua cuma masih nongkrong di situ. Rame di Mas Uma. Masih rame kali gua gitu. Gua udah malas gua nongkrong sama orang-orang kampung jijik. Duit gua udah banyak. Lu tau kan udah rich man. Oh, gila kali gua. Orang-orang semua tahu gua orang kaya. Lu nggak percaya? Baru bisa gua bilang orang kaya. Lu nggak percaya. Elah. Jatuh. Bocor gitu banyak banget. Aduh, maaf. Aduh, ini kartu gua aja. Lu mau diapaan? Es. Jadi lu banyak banget dari mana ini? Bes. Itu bocah yang pada nongkrong, yang pada main ML. Lu beliin es. Semua. Duit lu banyak banget dari mana nih? Lu gua buang-buang recehan. Ini semuanya beli es. Beli es, biar lu seneng tau gua mah. Iya, gua mah. Gua beli es. Mikirin temen gua mah. Lu mau enak gak? Mau duit banyak gak? Mau gua mah. Gua punya pesugihan. Beli ke gua. Lah lu jadi rich man. Of the world. Ngomong apa sih of the world lu? Orang kaya. Cewek banyak sama lu yang mau. Ini dari situ hasilnya. Ya udah nggak perlu tahu, yang penting besok lu dateng. Kalau mau itu juga, kalau nggak mau ya gua sih. Lu tau gua lagi ngomongin masalah tanah tadi sama bos gua. Ya buset, sekentung duitnya banyak banget ini dia. Ya ilah, itu mah kagak seberapa dong, Andri. Itu mah recehan, gua buang-buang. Beli semua nih? Lah iya. Udah dah, gua beli aja dah. Beneran nih, gua bisa mandi es malam ini. Ini dulu mau mana pergi sih? Ah, lu beli es. Entar dulu gua mau ngomong, gimana urusan lu? Apaan emang? Lu mau ngikut? Gak kan tadi gua udah bilang, gimana sih lu jadi orang? Udah gampang besok dah. Gua ada nomor HP lu ini, udah besok gua kabarin dah. Oke nggak nih, fix gak nih? Ya udah gampang, besok gua kabarin lu. Lu mana itu? Beli es baru kata. Ya. Bilangin salah gua aja ya. Gua udah malas, gua jijik main sama bocah-bocah. Bilangin. Gua mau bisnis gua banyak banget ini. Ya, si Kentung mah bego kali ya. 200.000 beli es. Gua buat main judi lagi sama si Kevin nih. Kentung mah ya, duit gua banyak, 200.000, lumayan. Buat 2 hari main judi, cepet-cepet. Lumayan gua bisa. Bego banget si Kentung mah. Kayak ada yang ngikutin gua di belakang. Kalau film setan biasanya di pas umum depan setannya nih.